Jumpa lagi bolo-bolo semuanya, sobat ngarit dan lain sebagainya ya. Kita tadi jam 8 penabung jangka dulu di Pare-Pare karena space kita belum cukup untuk sandarnya. Nego-nego akhirnya baru dia geser untuk sandar kapal kargo. Oke, kita mau proses sandar ya. Oke, salam satu jangka untuk semua. Oke, mesinnya sudah ready. Oke, kita sandar kiri. Iya, Bapak bantu kita naik. Satu kencang. Udah tender dia. Lihat gerak tadi. Saya tadi mau berangkat dia baru keluar. Soalnya krunya nggak lengkap, nggak stay di situ, makanya lama. Iya. Pertama kedua kan banyak ularnya memang dia, makanya saya tunggu. Saya tidak konten bagaimana ibu janda kan dia tunggu dulu. Saya lihat oh nanti dia bergerak kita bergerak konteks itu. Tengah-tengah. Puritan persiapan Hector ya. Gimana Gap? Kurang ngopi Gap? Oke, Puritan persiapan Hector. Puritan Hector, oke. Haluan dah ada? Haluan itu yang lari-lari ke kanan itu. Bukan tak masih kok. Saya dari atas itu sudah tadi. Masih 3 meter. 3 meter ya. Dia menekan kapal kargo oleh kapal detik nantikan haluan kali pertama. Oke. Kita tidak pengen ada. Sudah sama Andrin.
barusan Anda saksikan tadi adalah video tentang kita sandar di Parepare ya. Oke, ya alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar dengan berkat panjenengan semua, tentunya Gusti Allah yang maha segalanya. Namun dari sandar itu kita bisa belajar bahwasanya kenapa tahu kita minta space yang cukup digeser itu apa? Benar kan prediksinya, air sudah slack mau bergerak surut dan angin kencang dari darat, tapi masih toleransi lah. Tunda di belakang hanya satu. Kita sempat nggak mau masuk lah, sempat terlempar lah haluannya karena kalah sama angin dari darat. Sempat ragu, tundanya mau dipindah ke depan. Saya bilang tahan dulu, yang penting tunda di belakang, jangan tekan, ikut-ikut saja biar ngimbangi PT kita jalan. Jadi singkat ceritanya pelan-pelan mau merapat, akhirnya alhamdulillahnya berhasil. Yang bisa dipetik dari ini semuanya adalah komunikasi yang baik dan benar, baik dari agent, dari pihak kapal, kasih informasi ya real di lapangan, dengan sampai nanti oh ini space-nya cukup, tapi nyatanya di lapangan berbeda. Makanya kita tadi minta nunggu untuk kapal yang di depan situ untuk shifting dulu, baru kita mau bergerak. Itu fungsinya seperti ini. Oke, kuncinya satu, hanya keselamatan yang kita jaga sebetulnya. Keselamatan yang diutamakan. Jadi kampanyenya keselamatan itu jangan hanya di kertas saja, tapi di lapangan ya kita terapkan gitu kampanyenya. Oke, terlepas dari itu semuanya, alhamdulillah berkat doa panjenengan semuanya, tentunya Gusti Allah maha segalanya juga mengijabahi semuanya. Tetap tidak ada apa-apa, tetap semangat ya, perhatikan terus, ikuti viti-viti kita. Salam satu jangkar, semangat.